Langpher constituency arlo pini niphai 28 arni Pharokong abi havar along Christian adhorom kirim abangphu bangphi atum don thom sose atum puthot aron barim along kachevangthu. Labangso amei along mei charipon lake Volongkom Aji aro Karbi Jutang Rakom Amei chunbang Rubin Singh Tongbi ahin pensi mei charipon. Mei along nangchetongdun Karbi Jutang Rakom Ameiphu Khoya Terang chunbang, Jem Rongpi Dhimrinbang, Kumsing Teron rong asar pen nangchetongdun. Bura Sing Terang Karbi Kurpho ahin pen Gadiram Timung lapen man kedo atum nangchetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Lapen puthot aron barim along kechevangthu lake Babu Sing Terang arong amekar Babu Ingti achor Sarni Terangpi, Sarmen Ingti arong amekar Babu Ingti achor Kareng Tokbipi, Khorsing Ingti achor Sika Kramsapi atum puthot aron barim alongsi chedo thipo pusi lamchak chipipon. Lapen Karbi Jutang Rakom Amei kachevangthu thek apot nanglitum aphan kachorosi padopon. Lapen komatma aron barim along puthot kachevangthu atum aphan pusitame Karbi Jutang Rakom Amei atum ahin pen ke kedengponji aphan kengkam chejordunverpo pusi pachinipon. Jutang Rakom Amei pen nelitum ingdeng isi mane ilitum aso atum apor isi ahut bang adim damjui pen ako puthot hem kachevang laso program si kedengponlo. Lasi kechengsi media asangho atum aphan kardom. Lasi nelitum lason thakthak a program kedengji kedo pulo sitame nelitum dengponlo na. Lasi kechengsi lo. Lasi nelitum ta keklem abang ke ningkan dopiklo. Ningkan pen ningkan dopiklo. Lasi kami ilitum atum ta aron barim atum kosonsi puthot kai ateng pen ilitum ta chedothip pen ilitum ajutang pareng thai ma. Laso aputhak si ilitum mangponlo. Lapen kosonsi jutang ahormu kopi ahormu ma, laso ahormu ta kadokave arat aphan kachiniji aphan si ilitum ta ahormu ponlo. Mane jutang pulote isi ke nim lo. Kenangsot ke itum ke nim lo lake. Nim mane bang akhai pen lote dhorom pusi pulo. Lasi itum adhorom pen mane kopine pen nane damjuilo. Sitame lasi puthot alangtum hem chevangji pulo. Lasi hem kachevang aphan itum aso aphan mane puthot itum kachepangthirthu. Laso ajai mek abang ke. Mane lake ilitum yang dua aning pathin dunjuilo pulote itum negligent halatum ta bang adhorom atum ta bang kopi pen koson dong bang kedamlo ne, halatum ta mesensi chechiklo mati. Lasi itum ta kaita chingruvet nangji. Laso bidi bang, laso akam abangsi nelitum abang ke kemangpon. Lasi jutang pulote itum ke dhorom si pusi puthik. Lasi Karbi jutang pusi amen ta. Don ko-an lo pini kevang? Penang kechengsi lo apot ahisap abang don ko. Lasi nelitum ba neli president hoi pen mane kechengsi ajai mek lo. Si don ko-an si non. Si alanglitum aphan bidi suri kepi pen itum aning kepathe pen kopi ma lata kepathe koson ma atum aphan kerap nangji kurusar pen chenglok. Lahai charhipi, lahai atum anta nelitum tovar pon, latum aphan ta nangchekri than. Latum pensi ilitum jutang kereng unji mati, lasi kurusar ave te mane sodet, pini det pen pini chak palak palak lahai ilitum jakong nangkok lasi. Kurusar lapen charhipi aphan ta itum cherap pon nangkok. Lasi jutang lo, lasi nim, Karbi anim pusi kaiketa mathathip pen klem nangji. Aron barim ateng si chardom nang. Mane ning oi nang bang adong dunjui kita bang atum sitame bang aning kehang le kisuman ahormu keklem tak le ba aning kehang binong atum ta do. Lasi itum lahatum aphan ta tengthip le. Lasi itum chebong-i nangne, chingchek-i nangne. Alanglitum ta bang kardom kardi aniyom ke dovet. Sitame itum ta Karbi ajutang do binong apot, Karbi ajutang atum aning pangtang pame nangji, mane dunjam karjam, mane isivet angkleng pen pura Karbi akhei pereng nang. Karbi Jutang Rat Kong Amei seng-i ponsi pening. Kardom. Si news akehai atum aphan, news channel akehai atum aphan nelitum Jutang Raikom Amei ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli men ke Sri Robising Tokbi, neli non keklem kikhi bom ke Karbi Jutang Raikom Amei Volongkom Aji Aro chunbang neli keklem bom. Neli non neli kadokave adhorom aphan pini connect nelitum kota kali, nelitum Karbi adhorom chinghonduk, lasi la nelitum Karbi adhorom lo, Karbi adhorom lo, laso adhorom kepareng thuverji aphan pen la kechevang atum aphan ta man horman pinangji, ajahak atum abangke kedamtang atum ke pudun tot rong amatsi chevang haihe atum dokok, lasi non abangke kevangji aning hang atum aphan ke kaita welcome. Laso aphan hodai ta ning parong aphan lasi neli hodai ta kabor-i do, lasi pini an abangke don pho pulo, don pho atum abangke nangchetongdun un-edetlo, don hini abangke arong ta ako keso pangri dokok amatsi un-edetlo, lasi non nangrunji dolang Longchap Ingleng arong, Ingti hem aso, lasi laso ahutsi hala don hini abang hadak si arsu ponpo hadak si. Lasi neli nama Karbi akhei kesung keboi an ke, ke-un an ke cherapdunji, neli un an ke cherapdunlo, laso kepachan hi aphan. Athe ilitum laso Karbi akhei, laso ajutang jubat, laso anim rokom, laso Karbi akhei jo jongsi kevirlo pulote Karbi akhei kevirlo pulote chipudet ta chok. Athe lasi la Sixth Schedule le punon sitame laso aron ajutang ajubat ateng, laso anim rokom atengsi langdam bo, lasi itum Sixth Schedule ta longchot, lasi laso pareng verji aphansi neli ahin pen kaita neli ta mathadunlo. Anpen neli ahin pen ke laso apirthe, laso Pharkong Abi area ba laso apirthe along ke kaita welcome ma do aphan ta kacherapdun ke, lasi neli la methang dhorom aphan chinghonduk, laso apotsi neli lahai atum aphan ta bang mane mane ilitum ke la dhorom isi atum ta ajahak atum abangke kachinine apotlo, laso kepudun to do na alang ta social lo di non nangchidun thulo, laso laso puthu. Tame lason abang pupidet nangpo non abangke aning parong aning pathe pensi lasi itum pini ladak abangke archu nangkoklo, lasi neli ahin pen kaningje isi abangke lapu ansi lamthe abangke pajir koklo abangke. Kachingdun abangke neli Karbi akhei along, mane jutang jubat abang aron kaprek along abangke kavedet ajoinesi neli puthot chevang thulo. Athe itum Karbi aron ajutang along abang kenangsot the-o, itum chenglok ke kadokave ason pen langdam pulote neli aphan ta jirnelo. Tame adong adhorom kaprek along, aron kaprek along abangke lahai aron ajutang ave ajoine amatsi nelitum puthot chevang thulo. Nanglitum kopi aron pen lo kevang ke? Christian pen.